Jrai New Free bơni abih bang met wa, yua anŭn ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Hrơi anai lĕ kâo mơi kiăng đung kơ tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Rah dơ̆ng kơ mă bruă, pôl mă bruă ƀôn khŭm, ñu iâu Freedom House. Freedom House anai kơ̆t ñu yua Freedom House anai lĕ, Freedom House anai kiăng djru kơ mơnuih, pôl mơnuih dưi rơbat nao rai, laih dơ̆ng hăng tơlơi mŭt tơma, tơlơi sĭ mơlia, tơlơi tôm gum gôp, tơlơi črông sai bruă lŏm ta kơ tơlơi mă bruă kơ Freedom House anai. Samơ̆ đơi Việt Nam, ñu soh tơlơi phiăn anŭn yơh, ta ƀuh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi dŏ anih kơ kah lan anai met wa ah, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mơi pơblang, laih pơmôtu, laih dơ̆ng kiăng tlaih čun, brơi ană ƀôn sang ta thâo. Yua kơ hmâo mơ̆ kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ruă ruê, lăm mơnuih ƀing ñu thâo krăn ôh, đa Mnông, đa Kơho, đa Bahnar, ñu ƀu thâo ôh tơlơi Jrai. Anŭn kiăng pơhiăp tơlơi Yuan, rơkâo khăp khăp pap abih bang met wa ah, yua tơlơi Jrai New Free anai lĕ hmâo laih, pơđung tơlơi Jrai. Hmâo mơ̆n mơi hiăp đa tlah kơ boh hiăp Yuan hmâo mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi kiăng ñu rơtlê, yua dah kơ Đê, kah Mnông, hmâo mơ̆ tơlơi lăng thông tin, tơlơi pơhing, tơlơi tlaih čun anai. Yua hơget arăng iâu Freedom House, Freedom House lĕ tức tự do kơ tơlơi mă bruă, kiăng tơlơi geh gal kơ ană mơnuih. Anŭn anai mơi dŏ anih anai lĕ mơi kiăng tlaih čun, dah mơtă tăn kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng pă tơlơi đĭ piar. Anŭn Jrai ta ruă ruê, tơlơi đĭ piar lĕ ih thâo đuaĭ hyu. Đuaĭ hyu kring dih, đuaĭ hyu plơi anai, đuaĭ hyu plơi dih. Tơlơi anŭn kơ ih thâo wĭt pơ sang, thâo đĭ piar, tơlơi sĭ mơlia, ƀôdah tơlơi lŏm ta, kơ tơlơi tơdip lăm ƀă. Tơlơi čơnăng pral mă ƀôdah thâo đuaĭ hyu. Anŭn ñu yap anai lĕ Freedom House, Freedom House anai lĕ, kơ tơlơi Việt Nam, ñu kiă kriê abih bang, ƀing mơnuih tui duah hăng tơlơi geh gal. Yua hơget lĕ tui duah mơnuih geh gal, tui duah anai yơh ƀing ñu anai yơh, tui mă bruă, kơ đĭ piar, Yuan pia thông tin, báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp, tự do lập hội, mă ƀing ñu anai yơh. Yua dah ƀing Yuan anai lĕ Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu brơi ôh tơlơi anai. Anŭn mơi brơi hlâo mơi yơh dêh, yang tơƀôn sang ah khăp ing, hăng tơlơi ƀuh, kơnuk kơna Yuan anai lĕ arăng ƀuah, tơpul ƀôn gum. Mă bruă lĕ kơ kơnuk kơna Việt Nam, ƀơ̆ng hĭ, ƀu brơi mơnuih đa bruă, laih tui duah čah hăng tơlơi geh gal ôh. Ñu iâu Freedom House anai. Yua dah rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi tự do, kơ lăi. Tơdah ƀu hmâo tự do kơ lăi jing mơnuih rơwen. Anŭn ƀă, anŭn tơlơi mơi rơdê biă biă dah tă tăn ƀuh tơlơi anai. Freedom House, chính quyền Việt Nam kiểm soát chuyên chế đối với quyền tự do đi lại. Quốc hội Việt Nam họp bất thường để xem xét công tác nhân sự. Hai cựu cục trưởng cục đăng kiểm lãnh án tù từ 19 đến 25 năm. Việt Nam khẳng định hợp tác kinh tế với Lào và Yua anŭn Việt Nam ih ƀuh laih, Việt Nam lĕ kiăng hợp tác kinh tế Lào, Việt Nam, Campuchia. Yua arăng phản đối kơ ñu. Ñu ƀu brơi mŭt, arăng ƀu brơi ñu mŭt ôh yua dah hơget. Hlâo dih ñu iâu, ba nước Đông Dương anai lĕ ñu kiăng pơƀut, samơ̆ arăng thâo, arăng ƀuh lĕ, arăng ƀu brơi mŭt ôh. Yua anŭn hlâo dơ̆ng hmâo wơ̆t jur dih, hmâo kơ tơlơi ur krao, ƀơi anih čar Nhật Bản, laih dơ̆ng Hàn Quốc, laih dơ̆ng Đài Loan, laih dơ̆ng Mỹ, tơm mơnuih Campuchia dŏ các nước, djăp čang kơ lĕ ur kơ ƀu brơi ôh. Việt Nam mŭt tơma kiăng dŏ hrŏm hơbĭt tơlơi abih bang ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Ñu hmâo tlâo kơtrĕč, ƀơi anŭn, pă kơtrĕč, pă pơkuat. Arăng brơi, ñu kiăng Yuan mŭt pơ anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu ƀơ̆ng tăm yơh ƀu brơi ană ƀôn sang cung cấp thông tin ôh. Laih kăn brơi lĕ, lĕ ană ƀôn sang pơdah đĭ kơ tơlơi bruă mă kiăng kơ ñu ih kuan kơ abih bang. Yua anai ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh yua hơget ñu huĭ. Jing ñu huĭ lĕ ană ƀôn sang ñu anŭn ñu pơdah kơ tơlơi kơ ñu sun ngăn. Ană ƀôn sang ñu anŭn ñu pơdah ñu ƀơ̆ng lŏn ala ană ƀôn plơi pla. Lĕ ƀing đuaĭ hyu Freedom House anai yơh kơ tơlơi pơdŏng tơlơi soh sat ñu. Yua anŭn ñu mă abih bang, kuan abih bang. Pơ ñu lĕ kuan abih bang yua hơget ñu lĕ ƀơi kuan hiến pháp ñu ƀăng tơlơi phiăn ñu hmâo lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội, tự do ngôn luận hmâo lĕ. Pơ tự do mơ̆ yua hơget ƀu brơi ôh ană ƀôn sang čah kơ anai. Ƀu yơh. Anŭn hơnai ih ƀuh, Ră anai ñu kiăng hợp tác Lào, Việt Nam, Lào, ñu yap Campuchia, ba nước anai lĕ kiăng đĭ biar bit tơlơi sĭ mlia, tơlơi mŭt tơman anai. Samơ̆ tơlơi anai arăng tui kơ ñu mơ̆, ai ñu dua boh čar Lào hăng Campuchia, ƀu dŏ ôh. Yua dah Việt Nam ñu kơnơ̆ng lợi dụng, ƀu hmâo kơ tơlơi khăp, anai tơgŭ gôp kơ mơnuih pôl ƀun kơ ôh. Anŭn ñu Việt Nam arăng thâo laih, mơ̆ng tui Lào hăng Campuchia arăng ƀuh laih. Kơ Việt Nam anai lĕ arăng lui laih, ñu arăng ƀu dŏ jum kơ ñu ôh. Hmâo 143 quốc gia. Kơ tơlơi ƀu dŏ jum ôh anai ñu. Anŭn lĕ. Anŭn mơi brơi sem lăng đĕ tơlơi video anai. Campuchia, sau phản đối của người dân Campuchia. Theo báo cáo mới nhất của Freedom House, Việt Nam nằm trong số 55 quốc gia mà nhà chức trách tùy tiện hạn chế quyền đi lại của công dân, đặc biệt là người thuộc giới bảo vệ nhân quyền và bất đồng chính kiến. Trong báo cáo tựa đề No Way In or Out, Authoritarian Controls Their Freedom of Movement, tạm dịch, không được vào hoặc ra, kiểm soát chuyên chế đối với quyền tự do đi lại, tổ chức nhân quyền này xếp Việt Nam vào khu vực màu đỏ cùng với 54 quốc gia khác, đồng nghĩa với việc chính quyền áp dụng nhiều biện pháp để hạn chế quyền tự do đi lại nhằm trừng phạt, cưỡng ép hoặc kiểm soát những người mà họ coi là mối đe dọa hoặc đối thủ chính trị. Theo tổ chức nhân quyền có trụ sở ở thủ đô Washington, biện pháp từ chối cấp hộ chiếu hoặc tịch thu hộ chiếu được áp dụng bởi 38 quốc gia trên thế giới. Việt Nam cũng là một quốc gia áp dụng chiến thuật này để đàn áp người bất đồng chính kiến và người hoạt động nhân quyền. Như Đài Á Châu Tự Do đã đưa tin, sau khi hoàn thành án tù về tội danh xúc phạm quốc tịch, Yuan lĕ anŭn ƀing Yuan anai lĕ ih ƀuh, tơm ƀơ̆ng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi soh sat hoạt động về vấn đề nhân quyền, về tôn giáo, lĕ quyền tự do thông tin, tự do báo chí anai lĕ ñu ƀu brơi mơnuih dua tơbiă ñu rai pơdih rŏk anai ôh. Tịch thu hĭ hộ chiếu, hmâo mơ̆ ƀu pơčah, arăng chỉ trích kơ ñu. Anŭn ta ƀuh lăng yua hơget lĕ, ta thâo laih pô anai tui ñu tui hoạt động về tôn giáo, ƀôdah hoạt động về nhân quyền, hoạt động về thông tin báo chí. Yua hơget ñu ƀu brơi ôh. Ñu mă krư̆ laih, ñu wai laih ƀu brơi. Kơ̆m anŭn hơnai tơpul mă bruă ñu yap Freedom House, kơ tơlơi mơdah kiăng Việt Nam brơi mơnuih plơi geh gal, tui tơbiă hyu. Samơ̆ ñu tịch thu abih, ƀing hră mơar, laih hộ chiếu kiăng ñu kuan. Dŏ anih djai rai yơh ñu ƀuh. Anŭn ƀu ƀă. Anŭn anai tui kơ tơlơi tương lai kơ mơ̆ng anai pơ anăp Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă arăng tui ƀing ñu. Jing mơ̆ng anai pơ anăp ñu thâo hlâo. Hlâo dêh ñu ƀu dưi tơbiă, ƀu dưi tơbiă, plơi lĕ dŏng arăng. Plơi dŏng ƀăng. Kơ tơlơi kông ngăn ñu dŏ anih lŏn čar rơngiao. Laih dơ̆ng lŏm ta ră anai ta ƀuh lĕ kơ tơlơi tŭm klŭm. Ră anai lĕ ñu ƀu thâo jơlan ƀăt ôh. Kơnơ̆ng ñu ngă dăng ƀôn sang yơh. Pơ tơdah ñu nao hiư̆m pă, tơm công chức nhà nước, ƀơi anih ñu nao mơ̆ng anai pơ anăp tui ană ƀôn sang ñu dŏ anih čar rơngiao, ñu yua Yuan hải ngoại ñu nao lĕ. Ñu khŏm ur krao yơh. Nao Canada ñu ur krao Canada mơ̆n, nao nước Mỹ ur krao pơ Mỹ mơ̆n. Lu anih ñu nao arăng ur krao sa, yua hơget lĕ, nước Việt Nam hơnai lĕ arăng ƀơi thế giới arăng ƀu dŏ jum kơ ñu kah. Kơnơ̆ng ră anai tơm boh Đảng Cộng sản ñu dŏ jum kơ ñu. Dŏ jum kơ ñu ih ƀuh, Nga, Italy, ƀôdah čar Prăng dih ñu nao, arăng dŏ jum, samơ̆ mơ̆ng anŭn hmâo mơ̆ kơ Đảng Cộng Hòa, arăng ƀu dŏ jum ôh. Anŭn ƀu ƀă, anŭn hlâo kơ mơi brơi sem lăng tơlơi video, dŏ wai, pô sa čô ƀing pă mă bruă, ƀing gah bruă Freedom House anai lĕ, ñu cấm xuất cảnh ƀôdah cấm đi lại. Laih dơ̆ng cấm xuất bản tơlơi thông tin, ñu brơi ƀu ƀă, anŭn mơi brơi sem lăng ƀu ƀă. Kỳ, bà Huỳnh Thục Vi, ngày 6 tháng 6 vừa qua, đến phòng quản lý xuất nhập cảnh, Công an tỉnh Đắk Lắk để làm thủ tục xin cấp hộ chiếu mới do hộ chiếu của bà bị an ninh cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất tịch thu hồi năm 2015 khi chuẩn bị sang Bangkok. Tuy nhiên, Công an tỉnh Đắk Lắk từ chối cấp hộ chiếu mới cho bà với lý do bà vẫn còn đang ở diện bị hoãn xuất cảnh vô thời hạn vì an ninh quốc gia, nhưng không đưa ra bất kỳ văn bản nào. Cũng trong tháng 6 vừa qua, nhà hoạt động Triệu Siêu đã bị Cục Quản lý Xuất nhập cảnh và Công an tỉnh Sóc Trăng từ chối cấp hộ chiếu. Nhà hoạt động về quyền của người Khmer Krom bị cấm xuất cảnh từ tháng 8 năm 2023 đến tháng 8 năm 2026 và không được cấp hộ chiếu cho đến khi được đưa ra khỏi danh sách cấm xuất cảnh của Bộ Công an. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn ñu mơdăp, ñu lĕ lĕ mơi công bằng đối xử bất cứ người dân ƀơi. Mức độ ƀơi, ƀơi công bằng, nên pă ñu kiăng nao, samơ̆ arăng ƀar bằng chính quyền nhà nước. Pơ hộ chiếu ñu ngă brơi abih laih, samơ̆ či xuất cảnh ƀu brơi ôh, ih ƀuh yơh. Či ƀơi lĕ, tơlơi găl ƀu ƀă. Yua anŭn arăng yap kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam arăng tơm danh sách đen, CPC. Laih arăng nao pơ tơlơi cấm vận, mơ̆ng anai pơ anăp tơm ƀă. Anŭn anai Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ bơni abih bang ih ƀôn sang sĭt nik ih hiăp, kơmơi pơhiăp kơ ih. Anai ñu ih dah, ƀôdah yua dah mông anai hmâo hơjan ƀă. Kơ tơlơi mik mơi thu anai lĕ. Lu ñu prăp prăp yua hơjan prŏng anai ƀă čar Thái anai. Jing tlam anai kơmơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀơi hŏk ană ih sem lăng. Tơdah kơmơi ruă ruai kơ ƀu tŭ mơnŭm rơkâo ih sem lăng, tơlơi pơhing Yuan mơ̆ng Yuan kơ tai Á Châu Tự Do, ƀôdah RFA, ƀôdah VOA, ƀôdah Jrai New Free. Ih ƀuh, kơ tơlơi ƀơi pơdah, ƀơi hmâo pơdeh rê mông ôh, đŭng đĭ kơ tơlơi anai. Rơkâo ih brơi sem lăng, laih tơkah pha lŭm mơnuih thâo, kơ tơlơi ruă ruai anai mơ̆n ƀă. Bơni, abih bang ƀôn sang khăp ih, tŭ jĭt, abih bang ih.